à toutes et à tous, c'est Sébastien Manu. Appelez-moi Seb parce que je n'aime pas mon prénom ni rien. Bon, bref, on s'en bat les couilles. Donc aujourd'hui, on va jouer un morceau de Broken Back. Désolé, je suis énervé parce que là, mon téléphone, il commence à me saouler avec son espace réduit à je sais pas combien là. Bref. Bon, maintenant, on va faire les accords. Les accords, c'est La et Sol. D'abord, le capot, il est au... Le capot d'astre, c'est le truc qui fait que la tonalité descend sur la guitare. Bref, vous le mettez à la case 6. Ensuite, pour faire le La, et premier doigt sur la première case de la deuxième corde la plus aiguë. Ensuite, deuxième doigt sur la deuxième case de la troisième corde la plus grave. Et le troisième doigt sur la troisième corde la plus aiguë. Sur la troisième corde de la troisième corde de la plus aiguë. Désolé. Troisième doigt sur la troisième case de la troisième corde la plus aiguë. Voilà. Ça c'est sur la deuxième case, désolé. Je sais pas ce que je fais, je suis désolé. Hein. Donc on répète. Premier doigt. Bon, c'est pas grave. J'ai pas beaucoup d'espace donc je suis désolé. Hein. Ensuite pour faire le Sol. Donc premier doigt sur la deuxième case de la deuxième corde la plus grave. Deuxième doigt sur la troisième case de la première corde la plus grave. Et troisième doigt sur la troisième case de la corde la plus aiguë. Voilà. C'est avoir ça. Maintenant on va passer à la rythmique. Donc la rythmique elle est pas si simple que ça. Donc déjà il faudra mettre une basse. La basse pour l'accord de La bien sûr ce sera un La. Et après vous voyez les trois cordes les plus aiguës. Bel index il va prendre la troisième corde la plus aiguë. Et puis les deux doigts restants là, les deux, ils vont prendre les deux dernières cordes. Donc je vais vous le faire en boucle et puis pendant pas longtemps. Hein. Écoutez bien. Voilà. Et maintenant, pour l'accord de Sol, ce sera la même rythmique, exactement la même. Sauf que la basse, ce sera sur la première corde la plus grave. Et puis pareil pour en bas. Et puis pour finir la boucle, il faut faire... Juste tout espacé. Vous voyez là où je fais comme ça. Donc il faut que vous fassiez 2 fois. En gros il faut que vous fassiez 3 fois d'affilée. Parce que regardez. Là ça fait une fois. Et là ça fait faire les 3 fois d'affilée. Voilà. Bon. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si elle vous a plu, lâchez un pouce bleu, puis mettez un commentaire et puis je continuerai une série comme ça. Donc je mettrai mes réseaux sociaux en commentaire. Et voilà. Bon à la prochaine pour une prochaine vidéo. Et je tiens à préciser que peut-être que bientôt. Non, je vous garde la surprise, voilà. Bon, à la prochaine fois pour une prochaine vidéo. Ciao.